Imagina la escena. Es 1970. Un salón elegante en el corazón de un festival europeo de la canción, donde los grandes nombres de la época se miden. Luces tenues, humo de cigarrillos, copas de vino. En el centro, un hombre italiano de traje impecable, productor legendario, maestro de la canción melódica que ha lanzado a estrellas en Roma y Milán. Mira con desdén a un joven español de apenas 26 años, vestido con ropa sencilla, recién llegado de Valencia. «¿Quién es este don nadie?», murmura el italiano con sorna. «Un mecánico que canta en bodas de pueblo. ¿Crees que puedes pisar este escenario? Te desafío aquí y ahora. Canta algo que merezca la pena, algo que haga temblar el alma, o vete por donde viniste». El joven no responde con palabras altisonantes. Solo asiente, sube al piano, cierra los ojos y comienza. Al principio, solo una nota suave, casi susurrada. Pero entonces, la voz, esa voz, sale como un trueno contenido. Sube, baja, se quiebra y se reconstruye en un chorro de potencia limpia, dramática, imposible de ignorar. Es libre. La canción que aún no ha grabado del todo, pero que lleva en el alma. El salón se congela. El maestro italiano, que momentos antes se reía, ahora está pálido, con los ojos húmedos. El mundo, en ese instante, tiembla. Porque ese don nadie no era cualquiera. Era Nino Bravo. Y su furia vocal acababa de romper el silencio de los dioses. Pero retrocedamos. Porque para entender ese momento de gloria y desafío hay que volver al principio. Luis Manuel Ferri Llopis nació el 3 de agosto de 1944 en el pequeño pueblo de Aielo de Malferit, en Valencia. Un niño de familia humilde que a los 2 años se mudó con sus padres a la capital. No creció entre lujos ni academias de canto. A los 16 años ya trabajaba como lapidario en una joyería, puliendo piedras con manos ásperas, y luego como bodeguero en el aeropuerto. El dinero era escaso, pero la música era gratis. La escuchaba en la radio, se empapaba de todo lo que sonaba. Baladas románticas, ritmos que hablaban de amor y de vida. En 1962 formó su primer grupo, Los Hispánicos, con amigos del barrio. Tocaban en fiestas locales, en Sagunto. Se disolvió pronto, pero el fuego ya ardía. Cumplió el servicio militar en Cartagena, regresó en 1968 y se unió a los Superson. Cantaba en festivales amateurs como el de la Vall d'Uixó. Allí alguien lo vio. Miguel Ciurán, locutor y manager, le dio el nombre artístico que lo inmortalizaría. Nino Bravo. Suena fuerte, suena valenciano, suena a estrella, le dijo. Y así, el 16 de marzo de 1969, en el Teatro Principal de Valencia, debutó como solista, contrato con Polydor. Primeros singles, como todos, Es el viento. No fueron un éxito inmediato, pero Nino no se rindió. Trabajaba con intensidad, como siempre. Tenía las cosas claras para lo joven que era. Llegó 1970 y todo cambió. José Meri se convirtió en su representante. Participó en preselecciones para Eurovisión con Te quiero, te quiero. No ganó, pero la canción explotó. Número 1 en España y Latinoamérica. Luego vino No me dejes así. La gente empezaba a hablar de esa voz. Un geldentenor dramático, capaz de subir y bajar como un volcán controlado, con dicción perfecta, con emoción que se clavaba en el pecho. Los festivales lo llamaban. En Atenas, en la 3ª Olimpiada Mundial de la Canción, quedó cuarto con El Adiós. En Río de Janeiro, finalista con Elizabeth. En Viña del Mar, en Chile, invitado de honor. En Montreux, Suiza, dejó boquiabiertos a los asistentes del Festival de Jazz con su mezcla de balada y potencia.
Y en medio de todo eso, llegó el momento que hemos dramatizado. Inspirado en aquellas pruebas internacionales donde los grandes productores europeos miraban con superioridad a los artistas españoles, imaginemos aquel desafío en un salón privado. El maestro italiano, acostumbrado a las voces operísticas de su país, creyó que podía humillar a un chico de pueblo. «Canta en italiano si te atreves», le espetó. «O al menos algo que demuestre que no eres un aficionado». Nino no discutió. Tomó aire y soltó, libre. No la versión grabada todavía, sino la que llevaba dentro. Libre como el sol cuando amanece, libre como el viento que mece los trigales. La voz se elevó, potente, clara, llena de furia contenida y de esperanza. Subía hasta romper el techo, bajaba hasta acariciar el alma. El italiano se quedó mudo. Los presentes de pie. Alguien gritó: «Este no es un don nadie, es un dios cantando». Ese día, la leyenda empezó a escribirse de verdad. Porque después vino la explosión real. Un beso y una flor, cartas amarillas, Noelia, el álbum Mi Tierra, con Libre como himno. Vendió millones de discos. Giras interminables por Argentina, Chile, Colombia, Perú, Venezuela, México, Puerto Rico, Nueva York, Miami. En Bogotá incluso lo detuvieron por una ley absurda que obligaba a artistas extranjeros a dar conciertos gratis. Pagó la multa y siguió cantando. En Chile, en el Estadio Español de Las Condes, miles coreaban su nombre. La gente sentía que Nino cantaba sus propias vidas, el amor, la libertad, las tragedias con optimismo. Él mismo lo dijo en una entrevista de 1972. «Soy un cantante optimista que canta las tragedias de la vida. Canto al amor y a la vida, que siendo lo más bello, también es lo más triste». En lo personal era un hombre sereno, elegante, cercano. Se casó en secreto el 20 de abril de 1971 con María Amparo Martínez Gil. Tuvieron una hija, Amparo, nacida en enero de 1972. La segunda, Eva, llegaría después de su partida. Sus familiares cuentan que, pese al éxito, Nino nunca perdió la humildad. Le gustaba estar en casa con los suyos. Era divertido en la distancia corta, aunque su presencia en el escenario imponía. «Mi padre tenía las cosas muy claras para lo joven que era», diría años después su hija Eva. Trabajaba con intensidad, pero le gustaba estar con la familia. Era muy cercano y transmitía elegancia. Y entonces, el 16 de abril de 1973, todo se detuvo. Nino tenía 28 años. Estaba en la cima, preparando su quinto álbum. Volvía de Valencia a Madrid en su BMW U2800 blanco, junto a su guitarrista José Juesas y el dúo Humo. Una curva en la Nacional 3, a la altura de Villarrubio, en Cuenca. El coche se salió, dio vueltas de campana. Lo trasladaron a un hospital en Tarancón y luego a Madrid. Allí falleció. Miles de personas acudieron a su entierro en el Cementerio General de Valencia. Más de 10.000 almas llorando a un hombre que apenas había vivido 3 años de gloria absoluta. Pero la voz no se apagó. Nunca. Libre se convirtió en símbolo de liberación. Usada en protestas contra dictaduras, incluso prohibida en Cuba por Fidel Castro. Un beso y una flor sonó en telenovelas, en karaokes, en bodas. Noelia, te quiero, América, América. Himnos que siguen reproduciéndose millones de veces en Spotify. Versiones de Luis Miguel, de Seguridad Social, de Rosario Flores. Duetos póstumos tecnológicos que vendieron más de 1 millón de copias. En 2013 entró en el Salón de la Fama del Grammy Latino. Hay un museo en Aielo de Malferit
con sus trajes, sus discos, sus premios. El libro de visitas está lleno de mensajes. Los años más felices de mi vida pasaron escuchando sus canciones. Si mi hija se llama Noelia, fue por su canción. Una voz única. De Argentina, Colombia, España, de todo el mundo hispano. Eva Ferri, su hija, lo resumió perfecto. Se le entendía todo. Cómo cambiaba en una frase, cómo vocalizaba. Todo el mundo ve su potencia vocal, pero es muy difícil cantar como lo hace. Esa potencia que en aquel salón europeo hizo temblar al maestro italiano. Esa furia vocal que convirtió a un supuesto don nadie en leyenda eterna. Hoy, más de 50 años después, cuando suena Nino Bravo en cualquier radio, en cualquier playlist, en cualquier karaoke, el mundo sigue temblando, porque su voz no era solo canto, era libertad, era vida, era el trueno que rompió el silencio de los dioses y que nunca, jamás, se callará. Gracias por acompañarme en esta historia. Si te emocionó, deja tu like, suscríbete y cuéntame en comentarios cuál es tu canción favorita de Nino Bravo. ¿Qué momento de su vida te inspira más? Nos vemos en el próximo video, donde seguiremos celebrando las voces que marcaron para siempre nuestra cultura. Hasta entonces, sé libre, como lo fue él.